Nā tātou tā pai I le atua. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi o le tangata whauia. Ma vai leo la tuai whauta o mai leo la whau. O mea mo whoi mai le atua ia, o oman whale leia ia o tātou ia te ia, e ana ia Yesu Keriso. Tuin mai foi a te mātou ni ngā wenga o le lenga. Siu tātou tstana. Tau manuia mai I si ioi o le nei foi aso. Telen mai au whiau ngā wenga o tiu te mawhai wa sa whengai ma lau whanau lo nuu, lo atu nuu, mau tangata pa ia. O mātou tau whenangona whatasi ta mā, na lesi anoa lo awai whatasi mai mātou. O le whatanuina mātou fuafuanga le nei aso. Ngā pongai foi lea o mātou o mai ai. Potpoto ai lau e kālesia, rua atu nuu, mo mātou tangata tā puai taitotas. Le tuina atu le inga man whanetanga I la o whiara le mātou tā poinga. Le mātou te langona pēr le le ātotoa ma le ngāngau I la le nganga o mātou tangata taitotas. Le o mātou pūna nau nai la o whio ngānga pa iai. Nā whio maia, tau tuluina le mātou tā poinga a whaia nei. Ni e tonu ma le lei, me sa ai no mātou tāpa I atu I la o whio. Vede mo vi inga, māurunga, I o swafu mamana. O mātou roi māla o tu lea. Nga la atu ia Yesu Keriso no mātou li I whaola. Amen. O le whaitawina o le tuispa ia. Tuis whiwhilia mo tātou ni a whiawhi. Mai le whengai ngā whau. E whesum tā koe lua. O le whai mua e whapau mai le whai posifuru. O le au whaitawina. E whesum tā koe lua, whai mua e whapau mai le whai posifuru. O te whaitawina. Whaafonga maia. Ni sio a whionga pa ia o tātori. O tō foi lava o e na oti a mio leanga ma ansala. No tō sāpa wali ai ana mua. E tusa ma le tua le nei lalo langi. E tusa ma le teitai o le au whaipule I vāni monimo. O le nganga lea o lo matuanga lua nei I e u whanonga tita. O tātou foi na mi whaatasi tātou manava ma I lātou ana mua. I no tātou nofo I tūna nau o tātou tino. Na whai foi tātou o mea na loto I ai tino a toa ma mawhau whau. Na whanau mai foi tātou o whanaunga toa sā. Whape o isi a toa foi. A o le atua, ua iai whaulai o le rofa. Ona lona lava alofa tele na I alofa mai ai I a tātou. A o ti lava I tātou I a mi o leanga. Ona whaala mai I tātou whaatasi ma Keriso. O le alofa tūnoa o whaala I nai tā koutou. Ona toi whaatatu whaatasi mai foi. O whaala no whaatasi tātou ma Keriso Yesu I mea o I le langi. I ni e whaani e kupulanga atali. Le sitsiri ese whaula I alo nāra futunoa. I danga lei mai ia te tātou ia Keriso Yesu. A wāo le alo futunoa, u whaole nai o tau I le whaatua tua. I le mai ia te o tau foi lea, a o le mea o foi na mai e le atua. E le ono ngā ruenga, I le nei mita se tasi. Wāo lava ngā ruenga I tātou, na whai I tātou ia Keriso Yesu,
ina ia whaia ngā ruenga le lei, sa mia ana mua e le atua, ina ia tātou sa vali ai. I whamanuia mai le atua, i tātou whanonglong whaitau, inisi o nā whionga pa ia, mai e tu mau ia te ia, mana lau vinga, nei ma se io i le whārapau. Rāna staf mamano le atua, tō tasi e pa ia, le tamā ma le atali, ma le ngātsa. Amen. Mawana matua rāna mai tusa tātou whaitauina, e whesong tā koe nua, o whiwhanga ina le whai koe sifuru. Na wāo lana lawa ngā ruenga i tātou, ke whai i tātou i a te miso Iesu, ina ia whaia ngā ruenga le lei, sa nia na mua e le atua, ina ia tātou sa wawari ai. Wala manatu au tū, o whamoe moe o le tangata o whaolaina e Iesu Keriso. O whamoe moe o le tangata o whaolaina e Iesu Keriso. I leto e po se lilo, o mawalau si la fia foi. E tūlanga sa iai o tātou tangata, a o tūlea i tātou uma le anasala le tau atu le oti, sa tānuia i tātou le tunga mau. O le rato folesia le apostolo o Paulo de Kalesia i Efeso. Le tūlanga sa iai i nātou, a o le olanga tuwai. Whai mai aia. O tō foi lava o e na oti i a ni o le anga pa anasala, no tō sāra wari ai anu mua. E tusa ma le tua e nei larolangi. E tusa ma le au whai kule i le vāli monimo. O le nanga lea lo matuana lua nei i e o whānu na tā. Ne le ngata i lea. O i lātou foi, na lātou a mio whātasi mai lātou. Ino tātou na nofo i tu na nau o tātou tino, na whai e foi i tātou, o mea na loto i ai le tino a toa ma le māwhau whau. Whanau mai foi i tātou o whanau ma toa sā, whape o isi a toa foi. O le matau tia, ma le ongo le nā, o tātou tangata sa iai i ia vai teimi. Taimi o ponsa, taimi o pōriuri, taimi le whai ei tātou o anga o tātou loto iai. Usape a whaina i isi le se a whaina. Pe kolonga i fōi le tō tele, e le manatu mamawhai o tātou tanata. Au a fōi, o manatu whapito ai tātou iai tātou lava. O le se manatu ane isi. Le foi se manatu atu i le atua, malona manatu o lofa mai. Ai fai mai nā le apostolo Polo, i le Kalesia i Efeso. A o le atua, wa iai le whaulai o le alofa, ona o lona lava alofa tele, le i alofa mai iai tātou. A oti lava i tātou i a mio le ana. Ona whaara mai ai tātou whaatasi ma Keriso. O le lofa tū noa o whaara i nai i tātou, mare whamoe moe. I ne ia vea o tātou tangata o whaora ina. I whae ma moe maola. I lona lofa tū noa tele. I au ngā tūpulanga whae mai. O le tasi na o whamoe moe o tātou o tangata o whaora ina Iesu Keriso. Ia whaelo tō soe fua, ma so fui whatau wha. Ma mori mau mata tele i le lofa tūnoa tele o le atua, i e o mātau mai o tātou tangata i le aso, ma le aso.
ngā o le whaotanga foi, ia Iesu Keriso i lona ala whatu noa tele, e maua e ala i le whākōtua ia te ia. I le mai ai tātou, nā o le mea foi na mai e le atua, e le ono ngā aluenga, i le nei mita se tasi. O le whākōtua foi lea, whautala mai ai no tātou whātau waa. Ma le le tu sai, mai whina ngā pa ia o le atua. Ma e le ngā whatie su tātou mālosi, po su tātou poto, po se ata mai whare tangata. E le ngā whatari mai na foi su tātou tau kua mata lilo, po se tau kua mata vela e tau i whea. E le mawhai e inga ngā lei, mo whātino ina, o na whaola ina i tātou, mai le oti ma le tunga mau, e pēo na whora sia le apostolo o kou. Ngā le tō tele whai o tātou, u whase ina i nātou i ila ngona, ma ia tāu whinga le a toa. U nātou toa tai tonu lava, o ngā wanga le lei wa nātou whaia, e mo whai ia ngā wanga, o na whaola ina i nātou. Ngā o leo whamanatu mai ngā apostolo o Paulo, e le mo whai ngā wanga, o na whaola ina le tangata, o nā le whātua ia Iesu Keriso. Ngā o le isi nā whamoe moe, o le tangata o whaola ina Iesu Keriso, i le ia ora o ia, i la le whātua ia te ia. Ngā le manatu muli, o tātou o mea whai ngā wenga i le atua, ua i ona a ao. Mare wha moe, i le ia whai ngā wenga le nei, mō ia, malona mālo. O tātou, mo whare leia ma le atua, i no whaona ina i tātou ia Iesu Keriso. O Iesu Keriso, na o whaina mai lo na soifua a toa. Sa maliu i nunga sa tarom sa tānu mia e tunga mau. Na o toi tū malo mai leoti ma tunga mau. Toi a whiwai le langi. Ai o ina mai no na ngang pa i e so swani e tātou. I nei tātou mau le whaotanga i a Iesu Keriso. Ma tātou whaia ngā mga lei mō ia. Manona whina ngā ropa ia. Nea tunu pele. As whamanata aua lea le tale lei mo tātou ma. O ngā muenga, o ngā ioinga uma tātou te whaia. I le tautala, i le savani, i o tātou tū maanga, i le whātinonga o tātou whiau i aso whaisongo, i le tātou tautua i so se ala. E te tau ngā tingia i ia ngā runga uma, o le lei o le atua i a Iesu Keriso. Wā uia o le whaunga ine tātou, sa tātou iai i le tunga mau ma le oti. A tātou tautua inga o tātou a inga, o nu wāwhio anga ma le tūmālo. E le tau o tātou toirola i tūmāanga a le nei ngā langi. Pei o sa tātou iai ana mua. Nei tātou ngā lua e puno wai, ngā lua e ma le whanaoni. A whai o tātou ngā luenga, i tutono le mālo, par whai ngā luenga o pisinisi ma whāna potonga, i tutono foi o potua aonga. I le tau o tātou maora ngā o le whawhia poto, e pēr tō tele i nā tōu, o lo whai o pēr anga le tau kulea. I tātou ngā lue me le roto māo lalo, ai aua ma le whaalongolongo ti ngā. A tātou tau tō foi le kāresia, ma o lotu taitasi,
I le tau ia I tātou o whaolaina ia Iesu Keriso. Ona toi ola I tune naunga le tino mai maa kau pe mau fuere manatu whapito ia I tātou lava. I tātou manatu ane le atua. Malona loftuno tele o whaalia mo I tātou. I tātou maruto foi. O tangata whaalaina Iesu Keriso. Wa vea no so I fua e whai o mori mauona I le loftuno tele o le atua I aso whai so. Ka foi lau tātou wala I le whātua tua I lo tātou I whaola ia Iesu Keriso. I le malenei. E te tau ia I tātou. O e o whaolaina Iesu Keriso ona whai ngā malenei. I tu uma o le orana. Ia whai mea tonu o mea lei mo le alii le ngā. Whai mea uma e fia fiai no tātou rii e ola mai ai. Mono Iesu Keriso. Amen. Nā tātou pese whatasi le atua I le pese tose lau honos furu marabau.
e mōmori atu nisi o tātou manaonga i le atua. Tātou ifo matatano i le atua. Le atua sinsini e se no mātou tamaro wha. Lau fio lava o le atua mai le amatanga, se o lava e ngata anga maona ta ratu atu. Wao lau fio le atua e le no whaam talaina. Umato tau mai i whaeunga le nei aso, na nganga fia ma le loto whaafitai ta maa. Wao e whaia pēr mea sili mo i mātou taitotas te nane o lau whanau. Ai mesi ai ni tā kua inga, lua atu nuu, na lau e kāre sia, ma o tangata pa ia. Nā rafo e leo potpoto ai o mātou tangata. Si o mātou sula ina le rofa mananga rei o lau o fio no mātou atua. Wao mātou tari tonu mai o ina. Na le si a noa lau o fio whatasi mai mātou. O le mwhai na whatanu ina, o le nei aso mao na fuafuanga ma lau singa uma. I le manuia, marifile mua lau o fio lo mātou atua. Ma fuai na mātou langa ina li inga, ma whamanu, ma whaafitai. I lau o fio lo mātou atua. Whaafitai ta mai lo tau singa lofa i mātou le nei aso atoa. Mai lawa le tae ana rei lai no e whanuina i mātou i whanunga le rei. Tiu te mawhaiwa i titono o mātou au a inga taitasi, tai nane foi i titono o whaiwhai ngā ruenga. Malalo foi nisi o whanau potu a onga. Whamoe moe me lao singa wā tāpinanga maro aspa i a tae au. Whaafitai ta maa whai na whatanuina, o ia ngā runga le rei uma i lo a wai whatasi. Whaafitai le ona, ma le marosi o e turuina i mātou uma taitotasi. Umawhai ai na whatanuina a mātou tiute mawhaiwa o le nei foi aso. Whaafitai le tō whāmu tanga pa ia mai nā o fio. Umawhai ai na whaafituna ia o mātou fuafuanga. Whaatatau ma lau o fio ma lo fisoa swani marosi mai. Whaafitai ta maa. O mawhitanga ese pe o na mātou maua. Le ngate i tonu a inga, te nane foi lau e kāre sia o au te tasi. O whariwhai ngā ruenga, tonu foi o potu a onga, le tene mana noai. O lo mawhitanga o e saunia, i ne ia mātou ola le le, me ia mātou manu iai. Whaafitai nu tau ese o le o langa o mātou iai. O au mātou tari tonu le solunga le pēta i ni uma. Alo lava pa ia lo so swani mai ia i mātou. O e whalo tene mai. O e whamāwhan whana mai. O e whamanatu mai pēa ia i mātou. O lau whanau whaatu atua. O lau whiulawa le atua lo e tū pēa le foe. Lo e tautaia pēa o mātou tangata. I le ia mātou tū mau li manuia. Maranga le o lau fio lo mātou atua. Mātou whaaftaia lau fio. Le ngata i nei atunu, ma whainga mālo, te nane foi e kāre sia mauro teikas. Mo whaina o whina atu ai o mātou wola, i lao fio, a o ngā pai lo fsoswani pēr. I le i mātou i loa atini lo whina ngalo, o mātou loto tstele e whātino. Whaafitai ia wā fionga, o mātou whaitau mo whaalongolongo i lo whete lai mai. O velea ma te tama i lo mātou wola tāu mo whai. A so mātou au nanga i ngā o fio lo mātou atua. E tū māu runga pēr e whamoe moe lau whanau mō tangata. Ia ngā whaafitai, ono i Yesu Keriso. O i lau le ala ma le pumoni ma le ora. Alona so i fua, i leo mātou alai. Roa o pēle na e awina mai. O whaolei nai o mātou tangata. Sa mātou iai le oti. Le tunga mau. Tanu mi ai o mātou tangata o malapa. A o la o fio i lo lofa tuno a tele. Peo ne whamanatu mai i le nei aso.
o e toi whaore nai o mātou tangata. O mātou mawai le whaama moiola. E whaore nai o mātou tiute mo whaipa. I la o fio o mātou atua. Nā la foi leo tu whaatisiai o mātou langona, o mātou o nganga, o mātou tangata malawa taito tasi. Ma siai le inga I la o fio o mātou atua tau tasi. Pa ia lapa la o fio le atua o au. Tungo le langi ma le langi ma malu si ese. Me tu mau le inga. Whamanu ma whanetanga I la o fio o mātou atua tau tasi. E whaarabama. O mātou talo, o whātua si atu, o no mātou mautino fo I tamā. O mātou si whanau I le a toa. I o telefoi o teimi, e o ina mātou I loa tamā, o whaula ino o mātou tengata. O mātou whaia pēra o pēra o mātou loto. O whātou tuana I lo whina ngā pai, o māfuai, o na mātou amasala. Mātou masala I la o fio no mātou atua. Se mātou whātai te alunga, o se mātou au nanga, o teri na mātou lei whamauni. I no mātou manat whapito ia I mātou lava. E te nane foi le vā mo mātou usua tangata. O mātou mawapea, le ngāo la tau masui. O mātou le mwhai na whamanga la. E peo na e whina rai. A tasi manisi o inga maanga o le usai ma lo fina ngalo pa ia. Mātou tau tino atu tamao I mātou o se whanau I le atu atoa. I lofa ma whamanga lo mai. Le I fonga o lawa atu nuu ma lau whanga. Tau ini I mātou tofu ngona lo inga lo loto lo salmo. O le tua le leanga mana sala. E fo I atu I la o fio. E mawai le whamanga lo masina. Au le tala na me whamoe o tangata o e whaolaina I mātou. Tauni I mātou I loa tini lau o fio o le atua e tō tasi. O I mātou o lau whanau loa atu nu. O tau ia I mātou e le ngato mātou tangata te tō tasi. Loa atu nu sa moa atua. O na rofa atu I lau o fio le loto atua. Ia ngana atoa, na natu atoa, marimalosi atoa. Ma I mātou lo whātu, I o mātou uso a tangata, sili atu ia I mātou. O le talo le nāka mai, le soa soani mai. E whātu mawina le whāmoinga le lei. Le whina ngalo ai, mātou te ola I aso whaiso. A velea ma vi inga I o suafa o mai. Mātou te talo ta maa, mo se mātou atu nu Samoa ao I o le taitai ma o le whaarorunga I le ingata I le mālo o whaalapatonga ese o whai pisinisi ma I nātou uma I nātou whai mo taitai I whaarorunga I ia whaalapatonga ese o mātou tatano ta mā I iei pēa o whaamarianga I nātou I lātou whiwhiti tau whatasi ma lo ngānga pa ia. I lātou tau pule ma lo ngānga. A wāse manuia e le ngata se mātou atu au tangata. Mātou te tano pa le tau pueina o lau fio e ala I le kare sia. Ke usiano e so seitu e si la fia. Te nani lātou whai mato finga. O lau tale lei ma lo fina ngāo pa ia. Whamanaina pēa lātou ngāra na whai. A wālau tale lei, ma lofi na ngāra mo whaasoa. Mātou te mana tua nei mātou tina, mo mātou te mā tua. I lātou lo putpuna ngoto le so I fua. Mo pere lau le lei, le tino ma mātou whau ma nganga I lātou uma. E nane o lātou lo whātou to lia te tonu whamai, tue a inga, le ato toa le malosi le tino le mātou whau, e nane la le ngana. I lamba luina o lātou tautonga tina, I lo awai whakasi. O mātou, talo foi te māmo, tūpulanga, o lātou tūpuai. Nei o mātou whanawiti, o lātou foi ora sa ini.
tau taia pēr la o fio, i lo lātou fo isa i linga. I lātou maua le poto ma lātou mai, e i lo ati di ai la o fio ma lo finanga le poto, le ata mai. Wā la o fio, ma le sa i linga le lātou lumanai, i le i mau le manuia o oe lo mātou atua. O mātou te talo, se aso, a ta alo aspa ia le ata la pui o fai ta kwai o maru ke usiano e fia. I mātou ta kwai la o fio le nganga ma fa mau. E fai lea ma vi inga i lo suafu o manu. Ni sina o mātou te tano te maa. Patasiai mo mātou te tano le leoa. O foi nātou, fatasi mo mātou tangata. I whaia pe iai rou lawa whimangala. Ai au le mātou roto. I tū mai ai mātou uma, nunga lawa atu nui Samoa. Te nare foi lau whātou tua le lalanani. Le manuia ma file mua lao fio le atu o le tamā. Le loftu noa ma le lofa muti vale o Yesu Keristo lo mātou le I whaola. I le mana maafutanga maafana lo ngā moka ia. Nei ma se io I le whaababau, whaababau. Amen.